Zianthuiliu Rongmei ruina directing tei zauclou puni, kumna aniu group C tuang hei tat kat khang swlou khou. Kahow makmei hu khou sound check sw khang aniu guay tuang music committee nunc guay twna na zauc silou pu o. Kaniw guay tuang green signal tei phang e thei aniu guay kumna competition art tei tat kei puni the. Kumna aniu guay kala salou kang kumna serial number 40 nganv hei kumna naina bam e. Kumna choir 40 khou ruina Ravguangc tuang lat tei lu swna aniu guay asei hei ni kingtow chamna puni. Meic khang ta meic gaymei na chamdana bam khou. Kumna suanchuimei rana dat puni san the, asei ni meic gaymei na suanloumei guay tei first lamei sw kandiu thu ni. First lamei sw gay tho, kumna first hei kathumhna puni ti the. Group A khou first nai puni, group B khou nai puni, akhatni group C khou nai puni the, samei ta abiak khou kau dawloumei tuang the. Kumna suanchuina suanlou punimei khang ta ni kaluai dana thuan kumei tuang the. Asei group C tuang competitions khou judge swlou nimei guay hei, aniu guay tuang competitions khou judge swbiu ramhmei nunc guay pang the. Rey liangmei khou oja Gangkhui Gangmei kamei hei associate pastor chiuluanmei the. Kumna kaneimei khou oja Kaibian Kamang Pamei kamei hei proprietor Synthesia School of Music. Kamei e kumna Sir David Gonmei kamei ruina BMus luailou lana RBCCCI khou choir director swna bam e, khatni music director swna bammei the. Kumna oja Anampou Gonmei kamei ruina RBCC music committee members the, khatni music teacher swna bammei e. Kumna panguhmei khou oja Obed Riamei hei choir director swna bam e, kamei hei MBC khou choir director swna bam e, kamei ruina piano grade 8 hei ni luailouna bammei the. Kumna charukmei khou Gaanvmei Ruangmei kamei hei BMus luaina bam tuang e, music teacher ni swna bam e. Kumna chaneimei khou oja Dinchuilung Gangmei kamei hei Sunday school superintendent the, Banruang Taudai Zaeng kamei rui the. Kumna i tasatmei khou oja Miss Kamei Zinthuiliu Ruangmei kamei hei music teacher swna bam e, SR, ARSM, Delhi School of Music tuang faculty ni swna bam e. Kaniw guay ta chakhwang lianmei swna, meic gaymei bam pa daihmei khat hylou da kho. Ataw hei thu choir competition tei kahow mak ge tiki sound check tei kumna tat keina bam bammei tuang e. Kumna music committee akhatni sound sin bammei nunc guay ruina nuh the samei tei kumna kaniw ruina signal tei tiilou e sei the. Aniu guay asei group C tuang choir competition hei kumna kahow puni the. Kumna asat makmei hu khou, asat makmei lungc khou kumna kahow khang chamdana bam bammei tuang the. Meic gaymei ni nei swmei ta asei hei ni kumna khang kaluailou dat khang di the. Khammei tingmik swmei zaeng khou ruina meic gaymei na neihla cham dat ra kho samei tei kumna kariatlou datmei tuang the. Kapiru khou ta ni kumna dinglou nuh e, masei gay timei thu. Adjust sw chuina swlouna kumna check tei kumna swlou pu o. Kaniw sound check ni sw bammei ganv khou hei, Sound check swna bammei ganv khou kaniw guay luai rap tu e the. Kahow nuh khang tei serial number 1 khou swalou nimei tuang choir members nunc guay tei hu khou patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Thei thang dungcna bammei guay tei khwan hei chu e thei tha, kaniw guay tuang choir nunc lui lu suanmei ta chu e thei ban zay thaulou khou mo. Chu ni chu mak cho twmei ta kinglou de. Chu than the twmei tuang signal tei ban zay thaulou khou mo. Chu the ni. Okay, chu the twna confirmation ta guang the, kummei sei the, kahow nuh bang the twmei tuang tei aniu guay la the. Kumna judges nunc guay rui ni ready swlou e thei thu kumna, sat makmei lung khou competition hei kahow khang sw puni the. Sound check thei kumna luailou kan the. Judges nunc guay rui ni kaniw tuang bam khou hei kumna guang dungclouna bam the. Kumna ka minute akhat lungc khou hei aniu guay tuang Group C tuang choir competition hei kahow puni the. Kumna serial number 1 khou swalou nimei nunc guay rui na ni kumna pat dinglouna bam the. Tau hei sound check sw khou kazauhlou kamei tuang choirs nunc guay rui na tat luailou kan ni the. Serial number 1 nangniw guay rui na patna kaganv tei laalou kan di tho. Serial number 1 Baptist Church tuang women choir nunc tei meic gaymei na welcome swna baanv padaina bailou khou. Kaniw rui na tatna bammei khou kaganv save sw khang tei, swluai makmei hu khou, serial number 2 khou swalou nimei Arammei Baptist Church tuang women choir nangniw guay ta ni hu khou hei patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Aniu guang dat nimei choir ra thaylou khang, aniu dungc key dat nimei thun zaengmaina kabamloulou ta khang ke guang nimei nunc khang tei zaeng tei laalou rey khang tithaylou e. Khatni aniu line khat khat khatna guang mak nga, mi khou guang dingmei ganv khou line kanei kanei hei dap phak patlou lana, kaganv akhatna khou line kanei kanei hei fill swlou pu o twmei ta zaenghuaymei tuang e. Guang dat nimei choir member guay khou tithaylou e. Aniu line kanei kanei hei kumna fill sw gutlou khang kaganv hei lou mak khang aniu mansei kaipui zaeng khou rui kaganv lou puni, tatmei lana handatmei khou hei kaganv lou mak khang tei, mi tei follow swlou pu o twmei tei tithaylou damei tuang the. Group C tuang choir members hei kumna kasing ni gaymei zaeng khou rui kaganv ni lana bam twna the. Meic gaymei na mi tei understand swlou pung e, sana bammei hei gay khang e twmei ta kumna laalou pu o. Kumna tau hei Group C tuang choir competition hei meic gaymei na zauc chamlou ra khou, king chamlou ra khou. khou suan chuina suanlou kamei tei aram Kahuluang Baptist Church tuang women choir the. Kumna kaniw guay tatna bammei ganv khou serial number 2 khou suanlou nimei aram church tw ruina kaganv guang laalou dat khang tithaymei tuang the. Kumna kaniw suanna bammei ganv khou serial number 3 khou suanlou nimei Baptist Church tuang women choir nunc nangniw patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Taw patna bammei hei serial number 2 Baptist Church tuang women choir the. Serial number 3 khou suanlou nimei choir nunc guay tw ruina hu khou patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Wow. Sanchuina swalou dat kan the, mei thei aram Longmai 3 Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kaniw guay ta ni daina thuan khou the, Ravguangc tuang zambumei tiiloumei sw kan di tho. Mathang khou serial number 3 tuang Baptist Church tuang Women Choir kaniw guay ruina tat guanglouna bam the. Mathang khou ready swlou khang serial number 4 khou swalou nimei arammei church tuang choir nunc guay tei hu khou patna ready swlou pu diu khang tithaymei tuang the. Tau hei guanglouna bam bammei hei serial number 3 tuang Women Choir nunc the. Information akhatna kaniw tatna bammei ganv khou, hu khou hei program committee hamh mak ge thei, committee ruina langloumei officials swmei photographers hamh mak ge thei, videographers nunc guay hamh makmei nunc thu, hu khou hei patna namlou mak khang twmei tei hei zaenghuaymei tuang the. Kalam thu aniu guay tuang conference tuang hei official swmei tuang videography hamh mak thei photography hei pat dat punimei zaeng khou ruina, mei tei nangniw guay chakhwang swlou pu o twmei tei kaluai dana tithaymei tuang the. Thank you. Tau suan chuina solo kamei tei Aram Longmai 4 Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kaniw guayna suan chuina solo kamei khang ta thuanc kumei ndauh damei tuang e, athau hei mathang khou naina bam the. Serial number 4 tuang Baptist Church Women Choir. Kaniw guay ruina kaganv hei guang laalou dat puni the. Laalouna bam bammei ganv khou ready swna bam khang serial number 5 khou solo nimei choir nunc guay tei hu khou patna ready swlou pu tho. Group C hei, choir members hei ni kasing gay pi zaeng khou ruina tatmei khou, han datmei khou kaganv hei ni ganvsak lana bam the. Mei tei meic gaymei na, masei sing gay tana the, samei ta ni kumna thaylouna bear swlou khang kaluai dana karianmei tuang the. Suan chuina sualou dat kan mei the, mei tei serial number 4 khou bammei Aram Bethel Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kaniw guay ruina suan chuina sualou kamei khang ta thuanc ku the, akhatni Ravguangc tuang suaihiambumei naimei sw kandiu tho. Mathang khou serial number 5 khou sualou nimei Aram Baptist Church tuang Women Choir kaniw guay tat guangna bam the. Na kaniw ruina tatna bammei ganv khou lat bam akhatna tithaylou nimei kiu thu, serial number 5 kaniw guay ruina sualuailou kani the. Aniu guay rui nzianmei akhatni aniu guay ruina chakhwang swmei Marcina R Panmei, IAS, Commissioner, Department of Tax, Government of Manipur kamei ruina guangna bammei congregation ti hei katiuloumei tuang lat salou khang kamei ta remind swloumei tuang the. Ataw hei tat guanglouna bam bammei hei serial number 5 the. Kumna mei luai kani the taw aniu ruina nzianmei, aniu typee swmei Marcina R Panmei kamei ruina katiuloumei tuang lat sa tei meic gaymei na khang salou puni, mei khang ta ni meic gaymei na chamdanna khwanna bam khou. Kaluai dana meic gaymei na thayna bam khang salou da ni. Serial number 5 ataw suanna bammei tuang choir ruina kaniw tuang kaganv tei laaluailou kani the. 6 sualou da nimei tei mata khat khwanlou pu o. Nangniw guay khou hei padikna khwanna bammei the, nangniw guay nei swmei rui ryanra puni, mei zaeng khou tei ruina mata khat nangniw dung bam khou ta dungclou e the. Aniu guay ruina chakhwang swmei aniu typee kamei ruina katiuloumei tuang lat sa saluailoumei tang tei ruina aniu guay rui biak thau ruina kau pat tei ri the, nangniw guay patlou pu o samei tei arammei serial number 6 khou bammei choir nunc khou tithaymei tuang the. Thuanc ku the, lu suan chuina sualou dat kan the, mei tei serial number 5 khou bammei, Aram Lubangluang Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kumna kaniw guay ta ni Ravguangc tuang siambumei naimei sw kandiu tho. Tingmik tingmik khou hei competition hei bu khit bu khitna bammei tei mpeyna howloumei ganv khou, chuloumei ganv khou neihlamei nai e. Kumna sualou kamei choir zwn guay ta ni kaluai dana thuanc kumei tuang the. Kumna ataw hei thu aniu guay ruina zianmei, aniu ruina chakhwang swmei, aniu chaipi swmei Marcina R Panmei, IAS, Commissioner, Department of Tax, Government of Manipur, kamei ni mi tuang conference bam khou kai tangloumei theilayna, guangna bammei congregation khang katiuloumei tuang lat sa salou khang twna kaganv hei tiilouna bam e. Meic gaymei na baandaina hiulouna riulou khou, aniu guay tuang zianmei, chakhwang swmei, aniu chaipi swmei kamei ti hei, meic gaymei na thuanc riulou lana kamei ruina kaganv tei guang laloumei sw kandiu tho. Lu hei swnsuina swanna bam e. Tatkei khang gayna bam de, kummei zaeng khou na ai kaganv la saeng lak e. Reyliangmei khou, Kaipouc Ravguangc ta kanganv maengna thuanc ku e. Kaneimei khou, akhang ni program khou part tiilou bammei khang ta organizing committee ta thuanc kulou ni e. Asei tuang conference khang rui twna guanglou bam gaymei guayna ta, meic kathuicna ta, Khrista zanc khou neihlamei salammei guayna khou ti e. Atuang part hei exhortation tiimei the, ai katiuloumei lat ni sa thay mak ge tiki, atuang panty khou laatowmei atuang experiences ta ai share sw ni the. Ntumei twmei kathuic khang, sana nchamc nuhmei tuang topic kakhan pumei ganv khou, ntumei twmei kathuic, mi tangmei, mi makmei, pui sw bammei, twna sw bammei, taanv taanv bammei, taanv makmei, galau ganv thau, meic guayna khang sana nchamc nuhmei tuang topic kakhan pumei ganv khou, Ravguangc rui atuang panty khou taloumei, amik tirak paloumei ta ai nangniw khou share sw ni the twna sei hei ai nangniw ma kha ding thau tuang e. Reyliangmei khou ntumei tuang role, aniu tuang role tabui cho twmei hei kathay nchamc khou, kandih khou hei, gaymei khou ni, simei khou ni, ntumei ruina kuidunmei swna taanc pat re. Aniu rui thay twmei thu, Satan ruina ntumei Eve ta nthiam tuang e, Adam ta nthiam kan mak ge. Tiki Adam rui paap kha keylou kanmei tei, ntumei Eve latpiu khou rui the twmei aniu thay. Hei rui dinhmei thu aniu ntumei nunc hei influence naimei nunc the. Ganv khat ganv khat ta tinzeilou ngammei nunc the. Kaikhunc ramh mak kha society ta tingguatlou ngammei ngam naimei nunc the aniu ntumei nunc hei. Ntumei ti hei tukumhmei damh tu cho twmei hei ni kathay dan chamh khou, Ravguangc rui aniu ntumei ti hei Adam ta kumna damh mak ge. Tiki Adam tuang ngaeng rau khou damc pat tuang e twmei aniu thay. Adam tuang kapumc baihmei, body parts baihmei bam khou ni ramh mak ge. Tiki kangaeng rau khou damc pat tuang e twmei thay aniu. Meic pumc khou meic ngaeng rau tuang function, ngaeng rau tuang role tabui cho twmei kakhan chamh khou, aniu panty tiringlou bammei, aniu tuang thiula tiiloulou bammei, meic lungthu khatni meic tuang meic phuan ti hei, hei ngaeng rau ruina duam lana nthukliangmei protection system tiimei the katuang role tei, katuang function tei. Hei ta kumna, Ravguangc tuang bansiam pang khou, aniu ntumei ti hei ni ngaeng rau kumna lung bam khang aniu ta damclou tuang the. Kaikhunc ramh mak tu society ta gaymei khou kapuang thau lana, matunglouna lung bam khang the. Hei tuang role, aniu tuang role hei piu sui pwkhou, aniu tuang zat, aniu tuang society ta gaeklou puni, tiki piu kasi pwkhou, kaikhunc na ramh mak nga society si kei puni the. Hei tuang ngam phukmei nunc the aniu ntumei nunc hei. Aniu khou dungc bam gaymei guayna hei, aram Ruangmei zat tuang ngaeng rau the. Nang ai, arammei zat tuang ngaeng rau the. Ntau ganv khou hei, kara karana tuang panty zak lana, ai hei atuang kaikhunc khou, ramh mak ta atuang society khou, ramh mak ta atuang church khou, tabui gaymei tinzeilou bam bo twmei kara karana katuang panty zak zak khou, Ravguangc rui kakhou kakhou gaymei tiiloumei tei piu mak lana, sizit mak lana, lungmei hei kabam kazi thay mak nga lung bammei nai tu cho? Meic pumc khou ngaeng rau, meic ngaeng rau kage nai kumna aniu tuang zat ti hei matungloumei tuang protection system ta mak pwkhou, aniu hei keymei zat swna lungc bam puni the. Ngaeng rau tuang ngamv, matungloumei tuang ngamv aniu khou naimei tei taanc pat khang kage nai the. Takumhna taanc pat ni tw thei, reyliangmei khou katuang katuang taanv bam nai nina re. Hei tuang taanv bam khou tw ruina kathau kathau, kakhan pat, sa pat, taanc pat tu khang kage nai the. Ai thu ntumei de twna karamhmei watna taanv bam maengna lungc bam khang ramh mak ge. Ravguangc rui meic guayna khou, meic kathuicna khou gaymei, thaymei, heihmei, kaipat, gift akhat khat tiilou tang tuang di the. Hei ta kalun thay lana aniu khou ta karam gut lana aniu thau taanc pat khang kage nai the. Atuang sharing thalayna ai Bible verses asaekc tiilou ni e, pou pat ni e. Romans chapter 12, verses 6 to 8, le 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Hei tuang Bible bam rui sa e, meic guayna khou kaipat bai baina nai e, ravmun ditmei, sam ditmei, siamruai swheimei, chamlou thaymei, katiulou thaymei, kadatlou thaymei, zauzianlou thaymei, tiipat ngammei, kapy swmei pumtan, huayneymei pumtan, bai baina meic guayna khou kaipat hei nai the. Thow kumhmei nang khou kaipat, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ta kalun thay mak nga lungc bammei nai the. Nang tuang talent, nang tuang personality khou ta zauc key tho. Zauc key lana, phumin gu lana, nang rui heihmei thaymei khou tei karam punina the. Ngaengrou tuang ngamv, matungloumei ngamv aniu khou naimei tei Ravguangc hym khang taanc pat khang karam gu nina the. Nang khou akhou naimei kaipat le chana nchamc nuhmei career scope hei ntaw thu kandih khou kathiak kathiak na bam the. Civil service, medical service, engineering ramh mak ge ta academicians na ramh mak khe ntaw thu. Bai baina scope hei, career scope hei kaina nai bam the. Management programs, business programs, digital marketing, software developer, website development, blockchain technology heina ramh mak kathiak kathiak na bam the. Ntaw thu internet zuk di the, digital zuk di the, internet khou ruina kandih kakun padeih tuang lam kaguayna thay nuh the. Lairik hei ni internet khou rui pa nuh, pana kathay nuh the. Ramh guayna aniu baanc khou nai bam di the. Aniu rui taanc pat nimei hei karamhmei na di the. Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau taanc patmei na ruina panty khou gaymei, thuimei, zauc kauhmei lou tow tuang e twmei salou ni e. Ai asei hei lui makmei, biu makmei, nangniw ma khou ai ding a bammei hei atuang platform akhat nai twna re. Atuang lam khou, atuang testimony kum katinna salou ni e. 2007 kum ai MCS selection phang e, pui akhat swna ngana nai tang a, atun naina karamhmei hei tuang taanv phang tuang e. Ana ana reymeipu Gilbert twna kau e. Gilbert tei tingkum charuk tang rap twmei kum, ngana kaneimei puan dat nimei nungc tingmik nungc kahak tei atuang MCS result pat tuang e. 2007 kum 7 July nung hospital khou ngana puan khang ready sw patmei ganv khou, kaikhunhmei nunc newspaper khou MCS result patowmei nunc ruina akhou pau tiilou tuang e, hei nung ta atuang result pat tuang e, hei nung ta atuang taanv bam phang tuang e. Hei ma khou ai pui akhat swna MA ni luailou e. Anapu tei bu padeih tang rap tw lana, bu panguh tang ni tang mak ni twmei ganv khou ai MA final exam tha tuang e. Ravguangc zauzian paan khou ruina MA khou ai gold medal phanglou e. Pui akhat swna lairik pana karamhmei hei ryanra hak de e, ryanra si de e. Ngana thiammei naimei ram ryanra ta pui swmei nunc rui thay diang pung e. Ai pui akhat swna MA luailou the. Kumna MCS exam hei ni tha dat tuang the. Kaganv twmei swmaan dat mak nga, ngana zip ta kamei da khou, school ta kamei da khou tei ai ryanra sina karamhmei hei tuang taanv hei phang tuang e. Hei paan khou rui ai nangniw ma khou sei hei ding a bam tuang e twmei hei salou ni e. Ntaw thu IAS hei ni convert sw dat the, hei guayna hei Ravguangc zauzian paan khou re. Thow kumhmei, mi zay maina, ai thu mi tang thena lairik pa dat khang mak khe, lairik cham dat khang mak khe twmei nai the, tw bammei nai the. Atuang panty khou pat kamei ta ruina nangniw lungning tithauloumei sw di o. Kumna twna swna karam bammei nunc guayna khou ni nangniw lungning katiu thauloumei sw di o. Nianmei zaihmei mak ge, nthiammei daihmei mak ge. Ai thu lungcsi di ki ramh mak ge the. Akhang thu kaganv tuan the ramh mak ge the. Ai thu lairik heihmei ki tu dat khang mak khe. Ravguangc rui kakhou kakhou kaipat tiilou mak khou tei karam gut khang a di the. Karammei tuang panty khou, karam bammei lungc khou, ryanramei, kungmei, chanmei azuh ni guang puni de. Karam saengsi karam guang the. Karam ranvna ni karam the. Tiki tamhmei karamhmei guay guang tak makmei ganv ni nai puni de. Kaganv saengsi nkhwanna karam dat, nkhwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, hei dak khou tei, maansei swmei aniu lungning khou gay makmei lungning, simei lungning, negativity zat zat patmei ganv the. Lungning katuak guang puni the, lungning gay guang puni the, frustration guang puni the, depression sw puni the. Hei na ramh nga ningmei kai lana, ganv khat ganv khat ta mamamei lungning azuh ni panu de. Tiki nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, guang tang mak nga karam dat, karam dat, khwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, Ravguangc rui aniu ta nchamloumei ganv the. Aniu ta karun tukloumei ganv the. Aniu tuang personality, character, nature, lulung, lungning, bumaengh panty, kaguayna karun tukloumei ganv the. Karu bammei ganv khou tei aniu khou ryanra puni de, kukmei azuh riu puni de. Aniu rui thay twmei thu, olive thay khou rui na, kaman kung kamei olive thau, olive oil swn panimei hei, kathai ta process rey lana, kathiu tanmei rui na, karayna niak nga takeina, kaman kung kamei thau ta swn pat tuang de. Kachaek hei ni, kandih bangc khou sau parap twmei kachaek hei piu nuh mak ge. Katuang purity ta dih pat khang, mai khou rau key lana, tinungc key lana, kaman kung kamei tuang kachaek ta dih pat tuang de. Hei tu kumna aniu maansei tuang panty ti hei ni, Ravguangc tuang plan lung khou, Ravguangc rui kahawmei thiak, gaymei thiak khou kasiamh pat khang, aniu ta mai khou rau keymei ganv nai, tinungc keymei ganv nai, aniu ta process loumei ganv nai. Ai Bible verse akhat tiilou dat ni e. Hei ma khou tei, aniu khou tinungc keymei ganv khou tei, tinungc keyna aniu ta tiryanra bammei ganv khou tei, aniu khou akhang thaymei, khwan thaymei hei challenge daihmei khat swna bam e. Tabui sw twna thathan taw tuang zuk, digital tuang zuk, high speed technology, internet tuang zuk khou, ramh guayna katum bammei ganv khou aniu khou khwan thaymei saruk hei rau key the. Hei na ramh nga, kandih khou luxury kathiak kathiak, ramh mak ge thei, convenience gay guang pui zaeng khou na, aniu khou akhangmei saruk hei ni rau keyna bam the. Hei guay rui na, aniu tuang bumaengh panty, Christian tuang panty ta challenge daihna khat swna bam e. Tiki Ravguangc khou ramh guayna tigut lana, ramh guayna poulou pwkhou, aniu akhang thay puni, khwan thay puni, kumna tam bammei, karam bammei guay guang tangc puni the. Nianmei zaihmei mak ge, guang tangc puni de. Ai Bible khou rui na illustration akhat tiilou ni e. Israelmei guangc Saul tuang panty kha pat kanmei, nkhwan thay makmei khatni latpiu makmei zaeng khou rui na kamei paap khou keylou kanmei, hei na ramh nga katuang guangc bam paeng khou rui na kamei key katmei tuang pary tei aniu kadaw ncham khou, 1 Samuel chapter 10 verse 8 le 1 Samuel chapter 13 verses 12 to 16 khou Saul guangc tuang panty kha pat kanmei tei hylou e. Philistinmei ta rih daw ta khang Israelmei rihmei nunc Saul guangc rui na lead sw lana ready sw bammei ganv khou, muhzwng Samuel rui na guang a Saul khou salou kan e. Nang tuang rihmei nunc guay ta phungc lana, Gilgal twmei bam khou ta tat tho. Gilgal twmei bam khou ta tat lana nang zaeng sanei camp sw bam khwan o. Ai guang puni, ai guang lana Ravguangc tuang chwn than lana, ravkhang tuang taanv, kage naimei tuang ravkhang tuang taanv ta taanc pat lana, Ravguangc tuang chwn theilayna, rih tuang strategy ta ai nang khou guang salou dat puni, tiki nang Gilgal twmei bam khou tei zaeng sanei thu nang camp sw bam nina re twna Saul guangc kha kadihlou kan e. Saul guangc tei hei ganv khou tei katuang rihmei nunc guay ta phungc lana Gilgal twmei bam khou tat lana camp sw the tu e. Camp sw bammei ganv khou, kaniw tuang enemy camp khou Philistinmei tuang rihmei nunc tanbauhmei maansei sing zing how the tu e. Sa kidaw dat khang mak khe tu e, kaniw tuang maansei de gaylang twna. Kaniw tuang takuan gari ni sinina sing tamruh e twna Bible khou quote swlou e. Hei ta howpuimei ganv khou Israelmei nunc, Israelmei rihmei nunc ping the. Rih sw ta khang pumtan mak khe, confidence mak khe, kaniw tuang camp khou ra pang kamh ta ni the tu e. Saul guangc ta hei ta how runa kalung gay the. Rihmei nunc, Philistinmei rihmei nunc runa kaniw tuang camp khou guang reyna rih kahouh kan ni the. Israelmei rihmei thei ngam kan ni the. Hei thu nuh mak khe twna kamei kakhan the. Karana tuang ramthay, karana tuang ngam khou nganglouna kamei katuang rihmei nunc ruina kata galou duna pak ta kanimei ta ni kakhatlouna kalung padu padi the. Hei tuang lungning phungc lana Saul guangc tei rih sw ta khang ready sw the tu e. Muhzwng Samuel rui kadiloumei lat tei kamei latliam the. Ravkhang tuang taanv ta karana taanc pat the. Karana tuang decision lou lana rih ta ta kan the, rih sw ta the tu e. Hei tuang rih tei Israelmei rih ngam kan mak khe twmei aniu thay. Rih ngam makmei na ramh nga tu kum kan bo. Israelmei guangc sw khang Saul ti hei Ravguangc rui thau teiloumei pumc ti hei kaphaan lin ta khang guang baihmei phu ta the tu e. Katang da khou David ruina guangc sw ta kam ta aniu thay. Saul tuang action aniu kakhan cham khou, Saul rui taanc pat kamei tei aniu kakhan cham khou, zaeng chanei nkhwan khang Saul ta salou kamei tei Ravguangc khou guangmei lat re. Ravguangc rui kata nchamlou bam tuang e. Ravguangc rui kata karun tuklou bam tuang e. Twmei thu nkhwan thay khang, khaeng thay khang, khatni katuang kung kamei tuang situation ta Ravguangc khou tiigut lana Ravguangc tuang ganv ta nkhwan thay khang kata zaeng chanei tingkhwan tuang de. Tiki Saul rui taanc pat kamei ta tu kum bo, karana tuang ramthay khou, karana tuang ngamv khou depend sw lana Ravguangc tuang ganv thow sw makmei, ramh mak thei karam lwm swanmei, heikumhmei zu guay khou kamei taanc pat kan tuang e. Aniu taw kakhatlou e thei, Saul tuang situation ta kakhatlou e thei, kungsimei tuang situation thu de, thei ngam nuhmei tuang situation thu de. Ginzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, lwmmei phay ding zaengzaenghmei kiu heikumhmei ganv kha the. Taw thu kazaeng khat si mak khe, taw thu khat si nuh dan tu ramh mak khe twmei ganv khou tei aniu tuang ram lwm zaengzaenghmei ganv the. Aniu tuang panty zaengluan khatni kungmei nchanmei azuh ariu guang puni de. Aniu ram lwm ta zaengzaenghmei swna, maansei tuang mikzau khou ramh mak thei aniu tuang ramthay khou ngam dat lak nimei, kazaeng nai dat lak nimei, impossible situation azuh ariu puni de aniu tuang panty zaengluan khatni. Heikumhmei ganv khou tei, katuang katuang situation zeibuk launa kata zak lana, kara karana hei tuang situation ta deal sw lana, control suang sw bammei thei, Saul guangc khou, Saul guangc tuang panty khou pat kammei tu kumna ramh guayna amai ngam kani de. Ryanrana khaeng a karamloumei guayna guang tang tu ramh mak ge. Tiki Ravguangc khou ramh guay surrender sw pwkhou na ruina, rih hei ngam nina de, kumna tam bammei karam bammei guay hei guang tang khang de. Ai nkhamh chuimei khou, mpeyh bang tuang illustration khat tiilou ni e, bamboo tree, bamboo tree ni mpeyh bang tuang illustration. China khou thaumei mpeyh bang hei takumhmei ling cho, takumhmei thau cho twmei aniu nking chamlou da kho. Hei tuang mpeyh bang hei kathu khou rui ling e tu e, ling kaimei ganv khou tei, kage naimei har tei kadak kadak chai lana, timik pum dui chai bam khang the tu e. Timik pum dui chai guang ti sini, kabuan khat si thau mak ge tu e, tingkum akhat lungc khou hei. Tingkum akhat lungc khou hei, kabuan khat si thau mak ge tu e. Tingkum kaneimei kum ni, har tei kadak kadak chai bam ti sinina, ling kei kamei thu khou tu ruina, kabuan khat si thau mak ge tu e. Heikum guangmei hei, tingkum kathumh padeih guang tang sinina, kabuan kiak twmei khat si how pat mak ge tu e, hei tuang mpeyh thu khou tu rui. Tingkum padeih rap har ni chai, dui ni chai, timik pum chai guang the, hei thu hei peyh thu thu gaeng makmei thu di the twna aniu kakhan puni de. Tiki tingkum panguh sung tang rap twmei ganv khou tei, kabuan how kahouh puni the tu e. Hei buan kahouh, how kahouhmei tei, hei buan kiak tei, hapta charuk lungc khou, feet 18 thau puni tu e, hei tuang mpeyh bang ta. Tingkum padeih rap dui chai tan tan ti sini, kabuan kiak twmei tingkum padeih lungc khou thau makmei tei, hapta charuk lungc khou na kha, hei tuang mpeyh bang tei, feet 18 hei, kap ku puni the tu e. Hei tuang mpeyh bang ram thau aniu makum cham kho. Mpeyh bang ta, mpeyh thu ta kabuan khat si thau mak sinina, kandih bangc khou kamaan zang suina zang bam tuang de. Kamaan ta zang tip mak pwkhou, puan zing guangmei ganv khou, hei bang ta ding ngam ni tu ramh mak ge. Mpeyh bang ta kangau, kau nganv thau pumei ganv khou, kabang ta support sw ngam khang, kamaan zang bam tuang e. Aniu mik rui how makmei kandih bangc khou tei, tingkum padeih gutna, kamaan zang suina zang bam tuang e. Hei tuang mpeyh bang tuang illustration khou ruina, aniu tuang lwmmei panty, khwan thaymei, khaeng thaymei panty, khatni karamhmei panty khou para kaina lou khang nai. Aniu tuang panty zaengluan khatni tamhmei guay, karamhmei guay, kahawmei guay guang tang mak pwkhou, karam ranv ti sini guang tang mak pwkhou, aniu maan zang bam e, aniu mik rui how makmei lungc khou, aniu maanzang bam e, Ravguangc rui aniu ta process swlou bam e twmei hei amuh ri khou. Gay makmei lungning, negativity ruina aniu ta zay mbiakmei ramh mak nga, nkhwan thaymei nunc, khaeng thaymei nunc sw di khou. Taanv bam khang karam bammei, ramhmei thei taanv bam nai tang a, kauh ranvmei ta tam a karam bammei nunc kathuicna khou ni, lungning tangkhinmei ramh mak nga, lwmmei panty khatni karamhmei panty khou tanbu gu di khou. Kumna, kakhou kakhou Ravguangc rui kaipat gaymei tiiloumei khou tei karam gut lana, kathay nthaymei nunc sw lana, kabam kabam khou ruina, aram Ruangmei tuang zat tuang ngaeng rou swna, matungloumei nunc sw bam di khou twmei hei salouna luailou ni the. Tam bammei, karam bammei kaguayna ruc khou, nthuihmei, kathay nthaymei, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho. Meic guayna ta thuanc ku the. Ruangmei ntumei pang khou IAS officer akhat swna, zati zauc swlou bammeipui akhat the, aniu rui zianmei Lu Marcina R Panmei, IAS, Commissioner, Department of Tax, Government of Manipur. Kamei ruina mi tuang bam khou guang tanglouna, kaman kukmei katiuloumei tuang latsa hei meic gaymei na khou saloumei ta kaluai dana thuanc kumei ndauh e. Kumna guang danimei ganv khou ni, Ravguangc ruina nang tuang service khou ni mbumei suaihiam tiiloumei sw diu samei tei kaluai dana kadiloumei tuang the. Mi tei le kazauh lana ataw hei thu aniu guay tuang competition tuang hour hei kumna tat kei damei sw di khou, judges guay ni kabam laalou dat kan the. Kumna serial number 6 khou ruina kumna continue sw dat puni the. Serial number 6 khou swalou nimei, Arammei Baptist Church tuang Women Choir, nangniw guay ruina kabam ai puan hei kumna liuna bam the, ushers nunc guay ruina ni mei hei kasak zauclou khang tithay damei tuang the, zaenghuaymei tuang e. Serial number 6, Baptist Church tuang Women Choir nangniw guay tat guangna bam the. Kumna kaniw guangna bammei ganv khou serial number 7 khou swalou danimei nunc guay tw ruina guangna hu khou hei ready swlou khang tithaymei tuang e. Taw hei patna bam bammei hei, serial number 6 Baptist Church tuang Women Choir. Group tuang choir members nunc hei kasing gaymei mi zaeng khou ruina, tat guangmei ganv khou akhatni tat han datmei ganv khou kaganv hei lana bammei tuang e. Mei tei meic gaymei na rui ni bahap tana bam khwang e. Kaniw guay ruina swluailou kan ni thei serial number 7 nangniw guay ready swna bam khang tithaymei tuang e. Dalanei, kahu nung salou kan kumna, tat guangmei akhatni tat han datmei khou nai ni tuang hamh mak ge twmei tei kaluai dana remind swlou e. Kumna aniu swluaina tat datmei ganv khou tei nangniw guay katummei na kum tat tatlou sina nangniw guay tuang marks khou tei thu, kabiu nimei mak e samei tei kumna choir nunc guay khou ni kumna kaluai dana tithayloumei tuang e. Suan chuina suanlou dat kamei Aramei Paluang Baptist Church tuang Women Choir the. Kumna kaniw guay ta ni Ravguangc tuang bumei suan tiiloumei sw kaniw mathang khou serial number 7 tat guangna bam the. Kaniw guay ruina tat guangna bammei khou mathang khou ready swna bam khang serial number 8 tuang Baptist Church Women Choir nangniw guay tei ready sw bam khang tithaymei tuang the. Kumna asei hei aniw guay choir rikdei khou ruina lu hei kingtow cham puni. Ataw hei 6 luai kan the, 7 hei tat kei dana bam, tat kei dana bam the, tat kei puni the. Kumna mathang mathang Ravguangc tuang lat hei aniw guay lu swna kingtowna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e, zauzian e. Meic gaymei na mi tuang kanmung khou guang tanglou lana Ravguangc tuang suaihiam tei meic gaymei na laa cham bam tuang the. Sumei nei sumei hei khangna bammei guay tei ni Ravguangc tuang zauzian akhatni Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu samei tei aniw biak ta ruina ni kumna nangniw guay ta ni thuanc kumei ndauhmei le kazauh lana salou damei tuang the. Suan chuina sualou dat kan the, Aram Luangba Baptist Church tuang Women Choir the, kaniw serial number 7. Kumna taw hei serial number 8 khou bammei Aram Baptist Church tuang Women Choir kaniw tat guangna bam the. Mathang khou ready swlou khang serial number 9 Baptist Church tuang Women Choir nangniw guay hu khou hei patna ready swlou khang kaluai dana zaeng guaymei tuang the. Tingmik tingmik khou competition, choir competition tuang lu hei kinggay hei hei heina mbu kuna bammei tei, Athuan kadauh hei ni conference tuang tingmei hei nai bam khwan ni thei gay hak ni tuang e twna ninglou e. Lu hei kumna gay mbu bammei ta howmei ganv khou tiluai ni mak ge tiki kaganv rui phungc guang the asei hei thu. Khammei tuang tingmei hei kumna guang tangcna bam the. Kumlana suan kei da nimei tuang remaining choirs nunc khou rui ni aniu guay lu nuh gaymei hei kumna kingtow cham khang aniu guay ni khwanna bam the twmei tei kumna kaluai dana kau ndauhloumei tuang the. Patna bammei hei serial number 8. Suan chuina suanlou dat kan muai the, mi tei serial number 8 khou bammei Aram Duigayluang Baptist Church tuang Women Choir na the. Kaniw guay tei ni thuanc ku the, Ravguangc tuang sembumei tiiloumei sw kan di tho. Atau hei tat guang dana bammei hei serial number 9 tuang Baptist Church Women Choir the. Kumna kaniw guay rui na tat guangna bammei ganv khou serial number 10 khou suanlou dat nimei choirs nunc nangniw guay rui na hu khou hei patna ready swlou khang tithaymei tuang the. Tat guangna bammei ganv khou RBCC tuang YouTube channel khou hei atau conference tuang events kaguay hei kumna live streaming swlou tina zauna bam the. Live viewers hei ching tuang phay ta zat bumei mansei rui na tau tat keyna bammei tuang kamung guay hei kaniw guay rui ni online tuang through khou rui na zauna bam the samei tuang cham tei meic gaymei na khou ni kum kau ndauhlou datmei tuang the. Zenmei. khou suanlou kamei tei Aram Gaidimzang 2 Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kaniw suan chuina suanlou kamei khang ta thuanc kumei le kazauhna Ravguangc tuang siambumei tiiloumei sw kan diu. Serial number 10 khang kaganv tiilou da the. Kaniw guay ruina tat guangna bammei ganv khou serial number 11 ruina ready swlou khang tithaymei tuang the. Kala kau patlou kamei tei RBCC tuang YouTube channel khou aniu guay tuang choir competition hei zauna bammei hei mansei chingthum phay ta zat bu ruina taw hei kumna zauna bam the. Kaniw guay ta ni riuloumei swna meic guayna bandaina hiulou khou ni. Thuanc ku e, kumna zauclouna bammei guay ta ni thuanc ku e, kumna zaucloumei na hamh mana, mi tuang channel ta ni like akhatni subscribe swlou pu o samei tuang request hei ni meic gaymei na khou kadiloumei tuang the. Suan chuina sualou dat kamei the, mi tei Aram Gatau Baptist Church tuang Women Choir nunc the. Kumna taw hei serial number 11 rui ta guangna bam dat the. Kumna mathang mathang aniu guay tuang choir competition hei kumna gay khit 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 nga kumna tat keyna bam e. Meic gaymei na ni dungc chuina dungclouna bam e. Kumna dungc ni, dungc chuina dungclou dat pu o twmei tei ni kaluai dana tithaymei tuang the. Mi tei le kazauh lana dulanei, aniu guay tuang Rongmei tuang Bible, compact size, thiammei tuang size khou tei nai e twlou twna meic gaymei na rui na ni kahawna, laalou ngam kan tina sit ngam the twna salou kamei tei, asei hei copy ganvsak hei nai dana bam e twna tithaylouna bam e. Thowkumhmei rui na kahawmei nai ti thu, aniu guay tuang registration counter hamh mak ki thei kapiru khou naimei stall complex khou tei ngakna, thanning la laalou pu o samei tuang information hei ni meic gaymei na khou kau ndauhlou damei tuang the. Mi tei Group C tuang serial number 11, Tamenglong Baptist Church Women Choir. Katang khou serial number 12 ruina kagalou ta puni, 13 ruina samdalou ta pu diu khang zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku e, swan suina swaloumei, serial number 12, aram Rengpang Baptist Church. Kaniw khang meic guayna ban hu chuyna hulou da khou. Aram Rengpang Baptist Church meipui guay ruina swan chuyna swaloumei khang Ravguangc suaihiam nangniw khou naimei sw kandiu. Mathangc khou ntaw ntaw tat guanglouna bammei hei serial number 13 kaniw the. Kumna chamdalouna da bam khang serial number 14 nangniw ruina chamdalouna bam pu o. Aniu tau guang dana bammei car nunc kaguay khou tithaylou e. Aniu hei line kanei kanei kum mak the kathumh kathumh hei fill swlou khang sw kho. Kaganv hei aniu tatna bampui zaeng rui khatni program hei mpeyna tight swna bam e. Competitions hei aniu kaganv meic gayna, nkhwanna, zauc nina, agunna bammei kathuicna rui zauc taw ngam khang tei mi hei chamdanvna bam tina re. Kumpui zaeng rui line tei kanei kanei kathumh kathumh tei form swlou lana guang dinglou pu o twmei ta tithay kaluailou damei tuang the. Aniu guang dingmei hei suan thau mak khou lat ni kasu nuh de, kumpui zaeng khou rui judges nunc ruina salou e, meic dun tei zauc sui lana adjustment tei swlou o, kalung hang ta rana aniu gut khang sw mak e twna ni kumna tithaylou bampui zaeng khou rui guang dat nimei car nunc kaguay khou tiningtowloumei tuang the. Thuanc ku e, mi tei serial number 13, Town Baptist Church, Tamenglong. Kaniw ruina suan chuyna sualou e. Choir kathuic ruina suan chuyna sualou bam e, Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Tau tat dana bammei hei serial number 14. Kaniw ruina kaganv laalou pu diu. Kum tang kani thei 15 ruina ready swlou da pu o. 15 tang tei aniu matak khat break nai da puni. Break ganv khou tei Aram Sobungluang Baptist Church choreography laalou nimei nunc tei rui ready swlou pu diu khang zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku e, serial number 14, Sramrong Central Baptist Church. Kaniw rui na suan chuina sualoumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Aniu tat guanglou dana bammei hei serial number 15. Kaniw rui na sualuailou kan thei aniu matak khat judges nunc break loumei swna Aram Soubunglong Baptist Church rui na choreography hei lianlou puni. Mpeyna thuanc ku e. Ntau serial number 15 khou suan suina suan kailou kanmei Aram Phailong 1 Baptist Church. Ntau suan kai kanmei tei Aram Phailong 1 Baptist Church meipui guay rui suan suina suan kailou kan the, nangniw ruc khou Ravguangc suaihiam lamei sw kan diu. Tau aniu khang Aram Soubungluang Baptist Church Khat ruina choreography hei laalou pu diu. Arrange swna bammei dak khou judge phang ni kumna thak khat tulou pu tho, tau tho. Aniu ntumei nunc kaguay ruina kahaw liangmei thiak khat na sw khatni second kasaek nga kha. Nang khou na de, twmei zat ta sw khou. Mi kiu khat le khat daeng khou karih pat nina re, ke nang khou na de, twna aniu latsimei sa mak khang kummei ki, nang khou na de, Ravguangc suaihiam nai diu, twmei ta khat khat khou suailou zauc khou. Ni, one, two, three. Suai ran ria, suai suaina sa ni de. Aniu nang khou na de, na suai suaina samei zat ta salou na de. Meic paimei khou ho salou ria, nang khou na de, twmei zat ta. Sai conference khou rui. Meic paimei khou ho salou ria, nang khou na de, Ravguangc suaihiam nai diu, twmei rap mak nga baihmei aniu gayna sa dat na khe, twmei ta kumna kariatloumei tuang e. Aniu serial number 1 khou rui 15 nganv tat kailoumei nunc guay khang ta badaina hiulou da kho. Thuanc ku e, kumna aram Soubunglong Baptist Church khang kaganv tiilou the. Kandih ram gay sa cho puni, adi gay so Ravguangc basiam hei, ai guay ta how khang guangloumei, apui ta ai thuan e. Apui rui kasiamloumei ta, ai makum zauki sa di da khang ma, panty nai sa kasiam rui sw ni, khalana ro Kaipouc Jisu. Alou swna pualou khou rui, apui rui kasiam thauloumei guay, ai rui sa dat tang ngam mak ge, apui rui zialoumei. Apui rui kasiamloumei ta, ai makum zauki sa di da khang ma, panty nai sa kasiam rui sw ni, khalana ro Kaipouc Jisu. Apui akhang huayneyloumei, panty lungsingna lungna bam kha, kana swmei arasuai hei, dawlou suaihiamlou o. Apui rui kasiamloumei ta, ai makum zauki sa di da khang ma, panty nai sa kasiam rui sw ni, khalana ro Kaipouc Jisu. Khalana ro Kaipouc Jisu. Wow. Swansuina saloumei, Aram Sabunglong Baptist Church Women kaniw team ruina howgaymei lam, lam suina lamlou kan e. Kumna tau hei Central Committee khang kaganv tiilou the. Hello. Nei sang bam kan the, meic guayna ryanrana bam kan the. Lu sw suimei rana ding e. Judge nunc guay khang mpeyna kha lungning ryanrana bam kan the. Kaniw ni critical sw simei tuang point sw nai bam kan the twna ning e. Meic guayna swn suimei rana the, mi zaeng gay the, heikumna taw mata khat tingthau lou dammei thu. Ni Central Committee ruina sa acknowledgement swlou tini mi nai bi zaeng khou tingthau tuang committee ki, mi hu khou tei tithaylou nimei khat nai e. Aniu Central Committee members, Kolam members, thu kaguayna ta. Sa hei mi tuang song competition lui tu thei, mi tuang stage khou photo session nai puni twmei tei tithaylou tuang the. Central Committee convener, secretaries, members kaguayna, akhatni Kola tuang secretaries, conveners, members kaguayna tei mi tuang lu suanmei tuang ganv lui tu thei, aniu hei mi khou photo session nai puni twmei tei tithaylou tuang the. Kaneimei khou ruina, aniu pui nunc guay tuang chwn than nimei khatna naina dingthau tuang e. Aniu hei ntai lat thaymei rana da. Ai mun tai lat sw palak e akhang bahap ta sak mak ge twmei nai ta ban zay thalou za. Kaisi tu kum e. Aniu hei ntai Manipur khou lungc bam the tiki ntai lat thay makmei mpeyna ni nai tu kum. Heikummei tu thei, English ruina pari rai da khang guang tang chang palak e twmei guay ni ban zay thau za.